Mo intervansion pou an de parti. Enn, premierman, mo pou koz lor enn zafer extreman inportan, lor kou de lavi. Kou de lavi pou remonte ankor a Moris e li pou tous tou dimoun. E dezieman, lor eleksion. E sirtou lor same day counting, apre ki nou zwenn le komiser elektoral e so bann koleg. Alor, premierman, kone lor kou de lavi, mo ena enn zafer mo dir, lot zour mo pe trouv sa, le 3 avril 2020. Mo trouv enn lartik de L'Express kot mo ti met enn post lor Facebook pou mo dir Pravind Jugnauth koumsa, ki Moris pe al drwa dan lemir, e dapre tou nou bann kalkilasion, tou bann sif ki nou ti travay, nou ti vinn demontre kouma kan pe pran sa kantite rezerv la dan Labank Santral, roupi pou depresie, e kouma sa pou ena enn linpak direk lor lavi de tout un chacun a Moris, parski kou de lavi pou monte. Mo'nn fatige explike sa, ki bann inportater, biensir, zot pey tou an dolar, e kan zot pe al demann dolar lor marse, be, lontan dolar ti 35 roupi, zordi inn ariv plis ki 45 roupi, 10 roupi anplis. Ti fini prevwar. Anplis, lor la, nou ti explik li an term kouma sa koz linflasion, kouma tou bann dimoun pou al pey tou zafer ser dan laboutik. Nou ti mem explik li dan enn meeting Lallmatie, mo rapel kot nou dir koumsa ki aster ou pe pran ou kas dan pos e ou pe al tir ou rasion, amenn dan tant lakaz, pou ariv enn ler kot ou bizin pran kas la dan tant, ou pou retourn lakaz avek ou rasion dan pos. E sete fason pli grafik pou nou kapav explik sa an 2020, zis apre le Covid, avek tou seki gouvernman la ti pe fer. E se seki inn arive. Zordi, tou dimoun pe dir ou pa pe kapav zwenn debout. Zordi pe trouve ki tou zafer ser. E nou'nn mem explike ki ekonomikman, nou model inn fini fose. Ke se swa par se gouvernman la, aster la la, oubien mem gouvernman avan, parski nou inportasion, zis manze dan Moris, ou pe koz 50 miliar de roupi dinportasion. Enn pei pa kapav fonksione kot pou donn manze so pep, li pe bizin debours 50 miliar e biensir, li pou bizin size a tou bann ogmantasion lor pri container, lor fret, lor pri dolar, lor tou sa bann lezot fakter la. Si ou ti kapav plante, ou ti kapav al lapes dan Moris mem, be ou ti kapav nouri dimoun dan Moris. Alor, dan sa 50 miliar la, lot sif ki extreman inportan, se ki 11 miliar, se lasa zis pwason. Kan nou antoure ar lamer, e kan nou dan 25 pli gran teritwar o mond, si nou pran lamer ek later ansam, be nou dan 25 pli gran teritwar o mond. Me nou pe inport 11 miliar roupi de pwason, nou pe inport 50 miliar manze pou nou pep. E mo fer enn ti parantez zis pou dir ki mem enn prodwi kouma disel, nou pe bizin inporte depi Himalaya, ou pe trouv Himalayan salt, oubien disel ki sort dan bann laminn dan Lasinn. Kan nou antoure ek lamer, la mo trouv bann salt pans dan Tamarin, zot inn fini fer ferm tou. Me kan ou asize ou get sa, ou trouve ki ena enn disfonksionnman total kouma, kot pei la pe ale, kouma nou pe, la mo pa pe koz ki kalite manze. Parski pa bliye, Morisien pe kas rekor dan tou zafer an term diabet, tansion, kolesterol, tou sa bann zafer la, e boukou ladan li vinn lor manze. E kalite la, sa se enn lot zafer. Dan boukou dimoun dan Moris, lot zour mo dir enn dimoun, be ki to'nn kwi? Dan nou pe fer, pe mars marse, nou pe fer kanpagn, nou pe zwenn dimoun, dir inn kwi tomat. Tomat la, ou kone se Glenrick dan bwat sa. Me ofet, ziska 2024, ena boukou dimoun dan Moris pe ankor manz bwat konserv, sete bann manze ki ti met an plas kan ti ena Deziem Ger Mondial sa. Bann bwat konserv, sardinn, tomat, bann manze dan bwat konserv, sete ti fer parski bann solda ti pe al lager e ti fasil pou met tou an bwat konserv ek donn zot pou ki zot kapav manze kan zot pe al lager dan Deziem Ger Mondial. Morisien ankor pe manz parey ziska zordi, dan bwat konserv. Ena enn problem enorm an term kot nou pei pe ale. Zordi kan ou pe trouv obezite parmi bann zanfan, ou pe trouv tou sa bann problem la, ki ena enn kou enorm lor sistem lasante, komie lopital ou bizin ena, kouma pe zer sa bann lopital la. An term ledikasion, pena nanye ki pe montre lor kouma enn dimoun bizin viv so lavi. Akoz samem nou met dan nou 80 reform ledikasion sivik, nou dir bizin explik bann drwa bann Morisien e osi retourn ver bann valer, retourn ver bann prinsip, retourn nou pei kouma ti ete avan. Lontan ti pe manz tou zafer organik dan Moris. Parski ou al kot enn fami, fami la pe kas tel zafer pe donn ou lor pie, li pe dir ou amenn lakaz ranpli dan box. Ramas so poul dan lakour. Géraldine pe dir ramas so poul dan lakour. Alor, kan ou asize, kan ou gete kot nou pe ale zordi, vremem ena enn disfonksionnman. Se pa zis Jugnauth, Ramgoolam, Ramgoolam, Jugnauth. Sa, definitivman, bizin sanze, ni Navin, ni Pravin, nou dir. Me deryer sa slogan, ni Navin, ni Pravin la, ena telman de disfonksionnman, ena telman de problem dan lasosiete. Mo pa pou mem al ziska problem ladrog. Me zordi la, nou pe vinn koz an term seki nou ti dir, lor kou lavi pou ogmante, e mo pe revinn dir ou zordi. Mo pe revinn dir ou zordi ki dan le mwa a venir, lasitiasion pou vinn ankor pli katastrofik an se ki konsern le kou de lavi a Moris ki pou remonte ankor. E Morisien pou pey tou pli ser. Sa fwa la, ena trwa rezon prinsipal. Depresiasion roupi, nou deza kone ki sa gouvernman la, tou seki li pe fer, li fer depresie roupi. Kan pe donn nou kas, pe donn nou kas ki pena valer. Ziska pli tar, kan donn nou kas Monopoly tou, parski kas la pena valer. Deziem problem, se bann inportater pa pe gagn dolar lor marse. Deziem problem, se ki bann inportater ki pe bizin, alon dir, pe bizin 100 000 dolar pou li al pey so fourniser deor, so labank pa pe donn li plis ki 10 000 dolar, 15 000 dolar. Parski pena dolar lor marse, malgre tou bann asirans ki minis finans pe done, gouverner Labank Santral pe done, touzour pe done, le fe brital, al demann tou inportater, kan zot pe demann dolar, zot bann labank pa pe gagne. Ki fer? Ki fer si lasitiasion korek? Parski pe zet lafime dan lizie, kouma nou dir. Trwaziem zafer, enn se depresiasion de laroupi, deziem se pena dolar lor marse, me trwaziem zafer ki pli inportan, se ki aster fret pou double, triple dan le mwa a venir. E ninport ki gouvernman responsab ti bizin fini pran sa an konsiderasion, parski li pou ena enn linpak direk lor dimoun la so pos. La, deza, depi zanvie ziska me, linn preske double. Enn container 20 pie, enn container 40 pie, so pri inn double. Apartir de mintnan, pou le 2, 3 mwa a venir, li pou double ankor ou mem vwar triple. Savedir ou pe koz enn container ki pou dan le 6000, 7000, 8000 dolar olie de 2000, 2500 dolar aktielman. Mazinn ou ki kantite sa pou reperkit lor lepep, lor tou bann konsomater, tou bann prodwi dan sipermarse, dan laboutik pou remonte ankor. Mo redir, depresiasion de laroupi, lefet ki ena enn peniri dolar e bann inportater pa pe gagn dolar pou pey zot fourniser, e trwazieman, seki pou arive lor fret, Morisien pou al pey tou pli ser. E malerezman pou nou pei, li pou inpakte lapopilasion dan enn fason ki boukou, boukou pli sever, parski ena eleksion pe vini, e Ramgoolam e Jugnauth pe met enn konpetision lor kouma pou bankrout sa pei la pli vit. Ant zot de, enn la pou avoy tou vie dimoun La Réunion, lot la, la dan bidze, li pou vinn donn nou tou kalite, li pou mont pansion vieyes, mont saler minimal, li pou donn ankor, sepa ki li pou done. Ziska li pa kone ki li pou done limem. Me zot pe met enn konpetision ant zot pou bankrout lepei, parski pena de responsabilite, ke se swa o nivo fiskal oubien o nivo bann mezir ki pe bizin met an plas, oubien mem lavizion pou lepei, kan ofet, sistem la inn fini pouri, sistem la inn fini gangrene, e kouma mo dir ou, ou pa kapav mem nouri ou lepep san ki ou bizin amenn manze depi deor, e li pe kout ou 50 miliar pou ou amenn manze depi deor, pou ou pey sa bann dimoun la. Zis pou manze 50 miliar, mazine komie dolar ou pe bizin kit pei ale. E pou ki ou resi amenn sa bann dolar la dan pei, mazine ou aktivite ekonomik ki nivo bizin ete an term de prodiktivite e tou leres. Mintnan, mem an term de prodiktivite, ou ena dimoun pe kit pei, pe ale, bann travayer. Bann zenn, biensir, lot zour mo dir ou Luxembourg ena plis ki 750 kontab morisien pe travay. Kan ou get Lostrali, kan ou get Kanada, be, li alarman. E bann zenn ki reste isi, komie inn fini tom dan ladrog, ki pa pou prodiktif o nivo nasional pou le, alon dir, 5 prosenn zane. Akoz sa, ou trouv zot pe galoupe, pe al amenn dimoun depi deor pou vinn travay. Ke se swa bann manual work, an term bann Bangladesi, Nepale, Indien, tousala, me lasitiasion n'est pas jolie ditou, ditou, ditou. E mo pe redir li, si ou get kot pei la pou ete dan 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, li pou extrememan difisil pou enn madam marse lor lari an term sekirite. Nou tou nou get bann video kot bann madam pe trap voler, pe bate la. Dan Port-Louis, nou finn ena sa krim atros ki nou trouve lor video, ki sok tout Lil Moris, an term bat dimoun, donn kout sab, lager kout sab, an plin Port-Louis. E nou kone statistikman konbien vie dimoun ki bann zenn droge pe rant dan zot lakaz, pe al atak zot aster parski pe dir kouma, pe dir la tit de twa kas, pansion vieyes, be zot kone lakas zot pe al kokin. E li pe met sa bann vie personn la a risk, parski dan tou bann pei, ou pa donn vie dimoun kas dan lame, ou donn li seki li bizin. Ou donn li an term so medsinn, ou donn li an term so bann prodwi alimanter ki li bizin aste, ou donn li an term bann fasilite lor, ki li pa pou bizin peye bann, ou subsidize pou li. Me kan ou pe met kas dan so lame pou li marse lor lari, ouswa li gard dan lakaz, be voler pe vini, pe vinn kokin, sirtou kan ena kantite droge lor sintetik dan Moris. Tousala se bann zafer lor fonksionnman de lasosiete morisienn. Mo espere ki bann Morisien konn vote sa fwa la. Parski kouma Kamini inn dir, ek tou bann kamarad par deryer, pe explike partou dan zot sirkonskripsion a Moris, zot tou pe marse, pe explike, port a port, fer bann ti reynion. Seki nou donn ou enn swa. Malgre ki dimoun dir ou, ou kone, fode ou dan lalians, lerla ou gagn eleksion, et cetera. Sa se enn zafer ki inn andoktrinn sa dan ou lespri pandan dezane e dezane, zis pou dikte ou fonksionnman, parski zot anvi ou viv kouma enn esklav. Parski zot pa anvi ki ou lib. Zot pa anvi ki ou lib pou ou panse mem, pou ou reflesi. Nou, nou pe donn ou sa swa la. Sa swa laliberte de pouvwar reflesir, laliberte de panse, laliberte de swazir seki ou bizin pou ou pei. E non pa ki pe vinn zis, kouma dir, met bann foste, met bann lafime dan ou lizie, kouyonn ou, anbet ou. Get la, mo trouv Riyad inn koz longman lor seki Xavier Duval pe al fer, e nou ena konfirmasion, nou bizin dir, o nivo di Reform Party, nou kone ki lalians PMSD, MSM inn fini fer. Inn fini fer. Nou bizin koz laverite, dir lepep sa, inn fini fer. E si seki Riyad pe dir pa vre, be Xavier Duval nek ena pou vinn devan tou zournalis e li dir o e for ki non, pa pou ena okenn lalians ant PMSD ek MSM. Li bizin vinn dir sa. Si li anvi vinn deny seki nou pe dir, li bizin vinn dir li, e mo demann tou bann zournalis al poz li lakestion. Dir li Reform Party inn fer enn konferans de pres, Riyad Soobrathi inn dir ki ena konfirmasion de bann manm de PMSD mem, hein, dimoun ki dan PMSD zordi ki pe vinn dir nou sa la, ki fini seal the deal, lalians ek MSM inn fini fer. Alor pe zet enn lafime dan lizie pou dir koumsa, vinn dan nou evennman, vinn asize ar nou, dir bann extra parlimanter bel kou, tousa, vinn asiz ansam. Ki pou fer? Pou amenn zot tou kot Jugnauth apre. Kouma Geraldine inn dir, pou amenn zot tou promne Angus Road. Be enn lider lopozision pandan 4 an kapav vann so nam pou al asiz avek enn premie minis ki limem li'nn kritike pandan 4 an. Se larezon ki fer bann zenn pa krwar sa bann politisien dinozor la. Se larezon ki fer zot pena okenn kredibilite zordi sir laplas. Kan ou trouv sa Bérenger la pe dir ou koumsa, mo frer, Navin Ramgoolam la, FCC pou al aret li, tansion, hein, get ki mo... Me pa sa Bérenger la mem ki vini, vinn dir ou Kofo, vinn dir ou Nandani Soonak, vinn dir ou Pandit Sankar, inn vinn dir ou Gouljory, inn vinn dir ou tou sa bann zafer la, pa Bérenger ki vinn dir sa lor Ramgoolam pandan tou sa letan la. Pa Bérenger ki vinn dir ou li'nn perdi eleksion 2014 akoz Navinchandra Ramgoolam. Pa Bérenger mem ki fer Arvin Boolell perdi so plas lopozision, lider lopozision, par dir ki Navin Ramgoolam bizin al prezidan de la Repiblik, pa pou kapav refer premie minis. Sa slogan ni Navin ni Pravin la, le parrain de ce slogan, ni Navin ni Pravin, se pa Paul Raymond Bérenger? Tou zournalis kone sa, se lor internet, limem ki vinn dir sa premie dan konferans de pres la, ni Navin ni Pravin atraver lepei. Li ki dir sa premie. Zordi kan ou trouv Xavier Duval pe dir ou li pe re al trap kalson Pravind Kumar Jugnauth, Paul Bérenger inn trap kalson Navinchandra Ramgoolam, sakenn inn trap enn kalson. Me kouma ou le ki sa lepep la pa degoute, pa fristre, pa ankoler, ouswa kouma Bérenger dir, bien anmerde, avek sa kalite politik malprop, kot tou kalite lalians fer ek defer dan sa manier la? Se larezon ki fer nou, nou anvi donn kredibilite. Nou anvi donn swa. Nou anvi ki tou Morisien, nou elektora, ou kone kisannla? Nou elektora, biensir, nou kone ena die hard MSM, die hard MMM, die hard Travayis. Sa bann dimoun ki pe fini sa pei la, sa. Parski nou tou kone ki'nn arive 50, 55 an. E zot ankor pe dir ou koumadir lekip foutbol, zot pas dan sa direksion la. Me, good luck to them. Mo pa kone si pa zot parti pou gagne, pa pou gagne, me sa bann zafer mo kone, zot plas kot Seytan inn fini rezerve. Parski ena enn koze ki dir ou sa, Dante Alighieri, enn gran filozof italien, li dir ou sa. Li dir ou, "The darkest places in hell are reserved to those who do nothing in times of moral crisis." Kan ou ena bann kriz de moralite dan enn pei, dimoun ki asiz lor miray e li pa enn kote, lot kote, limem li al dan plas pli sonb dan teneb, dan lanfer sa. Fode zame pa bliye sa. Sur ce, mo vinn lor dernie zafer, lor eleksion. Nou tre satisfe avek rankont ki nou gagn avek Lakomision Elektoral. Nou panse ki same day counting, se enn zafer ki pou fer avans nou pei, pa fer nou pei rekile, li pou fer nou pei avanse, parski pou ena boukou plis de transparans, pou ena mwin risk kokin, pou ena plis de demokrasi, e dimoun pou konn rezilta pli vit osi. Sel zafer ki nou konpran, se ki 5 er pou aret vote, 6 er pou koumans konte, bwat pou res dan mem klas, bwat pa pou bouze, e kan bwat pa bouze, risk boukou manipilasion nepli ena. Petet ki li koz enn inkonvenian an term de bann anplwaye di sekter piblik ki pou travay pou eleksion, parski zot pe bizin koumanse boner gramatin, zot pou al fini ver ziska minwi petet. Me se enn ti sakrifis ki zot pe fer pou zot pei. Zot osi, zot ena zot blok pou amene pou fer pei la avanse, pou fer pei la al dan enn bonn direksion. E mo panse ki li bien zerab, ke se swa o nivo de lasekirite, ke se swa o nivo de ladministrasion. Dayer, nou net rasire par Lakomision Elektoral e Irfan Rahman ki paret li deza inn fini plan pou boukou zafer e li'nn fini fer li dan eleksion vilazwaz, li'nn fini fer li dan eleksion a Rodrig, e li ena kanmem enn lexperyans deza. E li finn osi dir nou enn zafer ki nou pa ti kone noumem, hein, ou aprann touletan. Li dir nou ki dan Lafrik, mo krwar Moris se sel pei kot konte, kot vote enn zour, konte lot zour. Tou bann pei Lafrik inn fini bouz lor same day counting. Be mo panse ki la, it's high time pou ki nou osi nou al dan sa direksion la. Apre, lot zafer ki mwa mo trouv extrememan interesan, kontrerman a seki lezot dimoun inn dir, enn dimoun inn dir, se ki, ah, ou kone, li pa bon parski dimoun pou al kone ki lekol de vot inn vot pou kisannla. Be mwa, mo trouv sa extrememan bon. Mo trouv sa extrememan bon ki, si par exanp, ena 12 lekol de vot isi, la, dan nimero 20, dan Beau Bassin, ki kan ou gagn rezilta ki'nn afise dan Albion, ou kone Albion ki'nn vote, kan ou get rezilta dan Barclay, dan Philippe Rivalland, dan Coromandel, dan Velgovinden, ou pou kone exakteman kouma li ete, dan Mont Rose, partou. Lerla, mem pou enn depite ki'nn eli, oubien dimoun ki'nn vinn minis, oubien mem premie minis, be li bizin kone dan so sirkonskripsion kot li bizin fer plis zefor pou li kapav servi lepep. E tou konpozan de sa sirkonskripsion la, osi lepei, me sirtou kot li trouve ena febles dan so prop performans, e li fer maximum pou li improve. Mo panse se sa ki montre nou depi zanfan, non? Ki kan nou kone ki, kouma dir, ena enn zafer nou bizin fer mie, nou kone kot li ete, nou fer mie. Me mo pa dakor ditou avek sa argiman ki dir ki, ah, ou kone, li pa pou bon parski ou pou al kone ki dimoun ki'nn vote dan ki sirkonskripsion, kouma lekol la inn vot ki parti. Mo panse li pli bon pou lademokrasi, li pa mwin bon pou lademokrasi. Ben vwala, nou pran zot kestion, pa pou al pli long ki sa. E mo bizin dir, mo tre satisfe de sa kantite zournalis ki'nn vini zordi la. Alor, mersi boukou pou zot prezans e nou atann zot kestion.